Республика ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвне нумай нациллӗ пысӑк ҫемьере Раҫҫейре пурӑнни пирки каланипе, ҫавна май ҫӗршывпа пӗрле вӑл аталантӑр, ҫирӗплентӗр тесе тӳпе хывнине пӗлтерсе вӗҫлерӗ. Чӑваш Ен те нумай нациллӗ халӑхпа палӑрса тӑрать. Валентина Богодерова журналист пӗлтӗр вӗсем ҫинчен нумай статья ҫырса кӑларчӗ. Ҫакӑншӑн вӑл кӑҫал Николай Никольский ячӗллӗ премие те тивӗҫрӗ. Валентина Николаевна паян пирӗн кӑларӑм хӑни. Валентина Николаевна, икӗ чӗрере пӗр туйӑм проектшӑн сире Николай Никольский премине те пачӗҫ. Каласа хӑвар-ха, ӑҫтан сирӗн ҫак шухӑш ҫуралнӑ? Кашни ҫул вӗҫӗнче пӗр тепӗр ҫул тӗллевӗсене палӑртатпӑр. Кашни журналист мӗнле темӑпа тӗллевлӗн ӗҫлесшӗн. 2019 ҫул вӗҫӗнче ҫын пек шухӑшласа ларнӑ чухне мана совет саманинчи лозунг аса килчӗ. Ҫемье общество ячейки, ҫемье ҫирӗп-тӗк, патшалӑх тӗреклӗ. Апла-тӑк шухӑшларӑм та икӗ халӑх ывӑлӗпе хӗрӗ пӗр-пӗрне юратса пӗрлешсе туслӑ пурӑнаҫҫӗ тӑк ҫакӑ халӑхсен туслӑхне кӑтартмасть те тесе вара ҫакӑнтан ӗнтӗ ҫак шухӑш пуҫланса карӗ те. Ҫак хамӑр республикӑра пурӑнакан интернационал ҫемьесем пирки каласа кӑтартса Чӑваш Республикинче халӑхсем, тӗрлӗ халӑхсем ӗнтӗ туслӑ пурӑннине кӑтартас тесе шут тытрӑм. Ячӗ шухӑша ярать. Мӗншӗн ҫак ята илнӗ? Ячӗ пирки чылайччен шухӑшларӑмӑр. Капла та, апла та каласа пӑхрӑмӑр. Вара юлашкинчен тӗп редактор заместителӗ Дмитрий Андреевич Моисеев сӗнчӗ ҫак ята. Икӗ чӗрере пӗр туйӑм. Ҫак икӗ халӑх ывӑл-хӗрне пӗр туйӑм пӗрлештерет. Валентина Николаевна, ҫак проект сирӗн мӗнле пурнӑҫланса пырать-ха? Проектпа кӑрлач уйӑхӗнчех ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Кашни уйӑхра пӗрер ҫемье пирки пӗрер кӑларӑм пулса пычӗ. Ҫак ҫулталӑк хушшинче ӗнтӗ сакӑр ҫемьепе тӗл пулма тӳр килчӗ. Вӗсем ҫемье кӑна мар, вӗсем ҫак халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетме тӳпе хываҫҫӗ. Апла пулсан тӗплӗнрех чарӑнса тӑрар-ха, камсем сӑнарланнӑ унта? Чи малтанах ман палӑртса хӑварас килет ҫак Миша Гришевич Григорян ҫемйи пирки. Вӑл хӑй эрмен, мӑшӑрӗ унӑн чӑваш. Вӗсем ӑнсӑртран Питӗрте паллашнӑ та, ҫавӑнтан вӗсен те туслӑх ҫуралнӑ, каярахпа юратӑва куҫнӑ. Миша Гришевич вӑл ҫак чӑваш тата эрмен халӑхне туслаштарассишӗн тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлать. Ҫак шутра ман каласа хӑварас килет, ҫак Чӑваш Ен художникӗсен ӗҫӗсене Эрмени илсе каять, унта куравсем йӗркелет, унти художниксен ӗҫӗсем кунта пирӗн пата илсе килет, кунта кӑтартать. Ҫак проектра сирӗн хулара пурӑнакансем ҫеҫ сӑнарланнӑ е районти ҫынсемпе те эсир тухса калаҫнӑ? Ҫак интернационал ҫемьесем ӗнтӗ вӗсем пирӗн ытларах Комсомольски тата Патӑрьел районӗнче пек туйӑнать мана. Мӗншӗн тесен унта тутарсем, чӑвашсем вӗсем пӗр-пӗринпе ытларах хутшӑнаҫҫӗ, пӗрлешеҫҫӗ. Вот манӑн пӗр лайӑх ҫемьепе Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнче пурӑнакан Абитовсемпе тӗл пулса калаҫма тӳр килчӗ. Мӑшӑрӗн те кил хуҫи вӑл тутар, мӑшӑрӗ Ҫӗрпӳ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Альбина Алексеевна. Ҫак ҫемьере мана вот тӗлӗнтеркенни мӗн пулчӗ темелле. Альбина Алексеевна православи тӗнне пӑхӑнса ҫитӗннӗ тейӗпӗр ӗнтӗ, ҫитӗннӗ. Мӑшӑрӗ он мӑсӑльман. Альбина Алексеевнӑн ашшӗпе амӑшӗ йывӑр чирлесе ӳксессӗн илсе килнӗ вӗсем хӑйсем патне. Лайӑх ватлӑхне канлӗ туса парассишӗн тӑрӑшнӑ пӗрле. Альбина Алексеевна мӑшӑрӗ хӑй мӑсӑльман пулин те вот ҫак чиркӗве ҫӳренӗ. Альбина Алексеевнӑн ашшӗне Христос тӗнӗн йӑли-йӗркине пӑхӑнса пытарнӑ. Чӑнах та, пирӗн республикӑра тӗрлӗ халӑх ҫынни нумай. Эп астӑвасса Шупашкар районӗнчи Тутаркассинче ҫеҫ 16 халӑх ҫынни пурӑнать. Пирӗн Патӑрьел тата Комсомольски районӗнче ҫеҫ мар, ытти районсенче те тӗрлӗ халӑх ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ. Тӗрӗсех. Вот тепрехинче мана тӳр килчӗ Красноармейски районӗнчи пӗр ҫемьепе паллашма. Анна Орех вӑл Украинӑра ӳссе ҫитӗннӗ. Чӑваш каччипе, Красноармейски район каччипе Янмурзинте ҫуралса ӳснӗ скерпе вӑл Чӗмпӗрте паллашнӑ. Халь ӗнтӗ вӗсем 17 ҫул ытла Красноармейскинче пурӑнаҫҫӗ. Вӑл мана мӗнпе тӗлӗнтерчӗ-ха ҫак Анна? Халь пӗлетпӗр ӗнтӗ Украинӑра лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Вӑл унта час-часах кайса ҫӳреймест, анчах та кайсассӑн кашнинчех ҫак чӑваш халӑхӗ пирки каласа кӑтартать. Хальхинче те вот аса илчӗ пӗр тӗслӗх вӑл виҫӗ ҫул калла шӑпах Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн унта пулнӑ вӑл. Вара Раҫҫейрен килнине пӗлсессӗн кӳршӗ-арсем пуҫтарӑннӑ вӗсем патне. Вӗсем кунта пирӗн Раҫҫейри лару-тӑрупа паллашасшӑн ӗнтӗ. Путин пирӗнпе вӑрҫать тесе калаҫҫӗ тет. Кулсах ятӑм тет. Сирӗнпе Путин вӑрҫмасть тесе каларӑм тет. Ӑнлантартӑм ӗнтӗ тет. Валентина Николаевна, сирӗн проектра упӑшки е арӑмӗ чӑваш, ыттисем вара урӑх халӑх ҫыннисем. Тата тепӗрле пулнӑ сирӗн чӑваш мар ҫемьесем ҫинчен ҫырни? Тӗллевӗ шӑпах ҫакӑнта пулса ҫав мӑшӑрсенчен пӗри чӑваш пултӑр. Хамӑр тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ, ҫитӗннӗ кунта, кунтах пурӑнать. Ҫавна тӗпе хунӑ. Ҫавӑнпа ытларах ҫак сакӑр ҫемье те вӗсем ҫапларах пулса тухрӗҫ. Манӑн пӗлес килет, куракансен те ҫав шутра сирӗн хӑвӑрӑн мӑшӑр чӑваш-и? Ман мӑшӑр чӑвашах, Елчӗк районӗнчи Тӑрӑм ялӗнчен вӑл. Эпир унта Шупашкарта паллашнӑ. Тӗрӗссипе каласан, унӑн пиччӗшне манӑн икӗ сыпӑкри аппа качча тухнӑ. Вара эпир унпа ҫав туйра темшӗн тӗл пулман, курман. Вара вӑл Шупашкара килнӗ халӗ манӑн аппа патне хӑнана. Вот эпир ҫавӑнта паллашса пирӗн майӗпен вот тепӗр ҫулталӑкран эпир вара пӗрлешрӗмӗр. Вот. Тӗрлӗ халӑх. Кашнийӗн хӑйӗн йӑли-йӗрки. Ҫакӑ ҫемьене ҫирӗппӗн утма май парать-и, тен, унта хирӗҫтӑрусем те пулаҫҫӗ? Пӗр-пӗрне ӑнлансан, пӗр-пӗрне юратсан унашкал лару-тӑру сиксе тухмасть. Ҫакнах вот ман статьясен геройӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Мӑшӑрӗ чӑваш пулсассӑн, упӑшки Эрмени, Азербайджан, вӑл чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине хисеплет. Чӑваш та упӑшкин е арӑмӗн тӑванӗсене, йӑли-йӗркине вӑл урӑх чӗлхепе калаҫать пулин те, вӗсене вӑл хисеплет. Вӗсем пек пурӑнма тӑрӑшать. Ашшӗ-амӑшӗсем ҫак танмарлӑха урӑх халӑх пулнине мӗнлерех йышӑнаҫҫӗ? Ҫакна эсир ҫутатма тӑрӑшнӑ-и хӑвӑрӑн статьясенче? Вот ку ыйту тӗп ыйтусенчен пӗри пулнӑ. Тӗрлӗрен йышӑннӑ. Акӑ, сӑмахран, чӑваш халӑх артистки Валентина Смирнова Геваркан мӑшӑрӗ ун эрмен. Ашшӗ-амӑшӗ вӑл эрмене качча тухасси пирки пӗлсен питӗ хӑраса ӳкнӗ, ӑна ӳкӗтлеме пуҫланӑ. Вот унта каятӑн, унта капла, апла. Сана йышӑнмасан та пултараҫҫӗ, тӗрлӗрен ӑна хӑратнӑ. Ҫемье ҫавӑрсассӑн вӗсем Арменире пурӑннӑ. Халь вӑл каласа кӑтартать те, унтана питӗ лайӑх йышӑннӑ мӑшӑрӗн Джованӑн тӑванӗсем, аппӑшӗсем. Йышлӑ ҫемьере ҫитӗннӗскер аппӑшӗсем питӗ лайӑх кӗтсе илнӗ, питӗ пуян сӗтел хатӗрленӗ тет, каласа кӑтартрӗ вӑл. Вот унтан таврӑнсан ӗнтӗ хамӑр пата яла кайрӑмӑр тет вӑл Вӑрнар районӗнчи Кӳлхӗрринчен. Тӑшавана ашшӗ-амӑшӗ пӗрре курсах килӗштерчӗҫ тет. Леш вӑл хӑй те ӗнтӗ тен килӗштерес тесе тӑрӑшнӑ пуль. Ун чухне вӗсем ҫулла шӑпах утӑ вӑхӑчӗ тет пырать. Ҫав вӑхӑтра вӗсем яла килнӗ. Пӗрремӗш кунах тухрӑмӑр тет уя хире утӑ ҫулма. Тӑшаван ҫава та тытса курманскер тытрӗ тет, ҫулчӗ тет, вӗренчӗ тет, ҫава хуҫса пӑрахрӗ пулсассӑн та тет, хӑнӑхса карӗ тет. Вот унтан атте мӗнле ӗҫ тӑвать, ун патне пырса ыйтать тет, пулӑшас-и е аннене пырса пулӑшас-и тет. Вот вӗсем кӑмӑлне ҫавӑрнӑ вӗсене вӑл, юратса пӑрахнӑ, чи лайӑх кӗрӳ тесе калатчӗҫ тет. Унсӑр пуҫне кӳршӗ-аршӑ та килӗштернӗ ӑна. Валентина Николаевна, сирӗн проектра сӑнарланӑ геройсен, паллах, ачи-пӑчисем те пур ӗнтӗ. Вӗсене вара камӑн йӑли-йӗркине тытса пыртарттараҫҫӗ-ха? Упӑшкине е арӑмӗнне? Ку енчен ман ҫак ҫемьесене мухтаса та хӑварас килет. Мӗншӗн тесен вӗсем пайламаҫҫӗ. Эс тутар, эс эрмен, азербайджан. Вӗсем ӑна пӑхмаҫҫӗ, чӑваш. Вӗсем ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине, иккӗшӗн чӗлхине те пӗлеҫҫӗ. Йӑли-йӗркине ачаран хӑнӑхаҫҫӗ, тытса пыраҫҫӗ. Вот уйрӑммӑн палӑртса хӑварсан ман ҫак Сирирен килнӗскер, вӑл кунта медицина факультетӗнче вӗреннӗ. Диплом илсен тӑван тӑрӑхне таврӑннӑ. Пӗр-икӗ ҫул унта ӗҫлесе пурӑннӑ хыҫҫӑн калла Чӑваш Ене килнӗ. Вара вӑл кунта хӑйӗн мӑшӑрне тӗл пулнӑ. Вӑл чӑваш хӗрӗ ӗнтӗ. Вӗсен хӗрачи халь иккӗмӗш класа ҫӳрет. Сириецсен йӑли-йӗркипе хӗр ачисен йышӑнмалла ашшӗн тӗнне. Анчах вӗсем апла туман. Хӗрачине хӑйне ирӗк панӑ, 18 ҫул тултарать, хӑй суйласа илтӗр. Ашшӗн тени килӗшет е амӑшӗн тенӗ. Пӗр ҫемьере тӗрлӗ халӑх ҫынни. Ҫак ҫемьере ҫирӗплӗх пултӑр тесе вӗсем мӗнле ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ, тен, вӗсен мӗнле-тӗр вӑрттӑнлӑхсем пур? Чӑваш халӑх художникӗн Анатолий Даниловӑн сӑмахӗсем ҫирӗп калас килет. Пуҫ пулсан пур тӗне те ӑнланма пулать. Чӑвашла ташлама пӗлетӗн пулсан тутарла та ташлатӑн. Ҫавӑнпа вот пӗр-пӗрне ӑнланни, пӗр-пӗрне хисеплени ахӑртнех ҫак ҫемьесене ҫемьесен ҫирӗплӗхне тытса тӑрать, тӗреклетет. Ҫак ҫемьесем вӗсем туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах республикӑра тӗрлӗ халӑх ҫынни туслӑ пурӑнтӑр тесе мӗнле те пулин ӗҫсем тӑваҫҫӗ-и-ха вӗсем? Паллах, ҫак ҫемьесен ман шутпа тӗп тӗллев, ну, пурнӑҫ тӗллевӗсенчен пӗри Миша Григорян калашле тӗп миссийӗ халӑх тус, халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетесси. Сӑмахран, акӑ ман ярӑмри геройсенчен пӗри Атнер Петрович Хусанкайпа Кажетпа Дамбаевна. Вӗсене, паллах, республикӑра кӑна мар, ҫӗршывра та пӗлмен ҫын ҫук. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ куҫ умӗнче, ҫавӑнпа вӗсен тӗслӗхӗ ҫак, ман шутпа, уҫса кӑтартса парать те. Красноармейскинче пурӑнакан Анна Ориха та палӑртса хӑварас килет. Вӑл ҫак районта иртекен культура мероприятийӗсене хутшӑнать, хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартать. Уйрӑмах ҫак Украина халӑхӗн юррисене юрлать. Вӗсен йӑли-йӗркисемпе те паллаштарса пырать ӗнтӗ вӑл. Вӗсен йӑли-йӗркипе паллаштарать. Валентина Николаевна каларӑм ӗнтӗ, ҫак сирӗн икӗ чӗрере пӗр туйӑм проект вӑл Николай Никольский премине те тивӗҫрӗ. Ҫакӑнпа ҫеҫ сирӗн лӑпланса лармалла ман пултӑр, малашне те тӗрлӗ ярӑмсем йӗркелесе ҫитӗнӳсем тумалла пултӑр сирӗн. Тавтапуҫ.